Shwmae, diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Heddiw dwi'n eisiau i arddangos sut i ysgrifennu script, neu script, neu ysgrif cregyn, union yn y cregyn bash, ar gyfer yr amgylchiad o'r allbaniad o ffuglet. Felly, os da chi'n gwybod ynglyn â'r amgylchiad Linux neu Unix, mae gyda ni yr gorchymyn ffuglet fan yma, sydd lle yn gallu defnyddio neu gwneud hynny i allbynnu geiriau yn fawr ar y sgrin. Efallai, os dwi'n mewnbynnu y geiriau hello byd, fel hwn, dyna ni, a dyma'r geiriau y mawr ar y sgrin, ac mae'r hwn yn defnyddiol pan er enghraifft ydyn yn eisiau i llofnodi i mewn yn yr cregyn a siarolaeth, ac mae angen i ni efallai i osod rhyw fath o cyfarchiad i'r defnyddiwr fel siwmai neu bore da neu pnawn da, a os ydyn yn gweithio fel er enghraifft yr adweinydd yr gweinydd neu gweiniwr yn Linux, felly mae'n hynny rhywbeth sydd yn hyfryd i gweld pan ydyn yn llofnodi mewn yn gyntaf dro, neu i wenu fel rhyw fath o'r atgoffiad ar gyfer rhyw fath o'r gorchwyn sydd angen i'w wneud. Felly, mae hynny yn hynod o defnyddiol, dwi'n meddwl. A mae gyda ni gorchymyn eraill hefyd gyda'r enw banner, felly rydyn gallu defnyddio gorchymyn fan hwn, banner. Felly, nid ydy'r bartner ar gael i mewn yn y amgylchiad hwn, ond os ydyn eisiau gwybod beth yma'n edrych yn debyg iddo fe, felly mae gyda ni yr diwylliad yn y ffuglet i rhedeg fel y mae'n defnyddio'r ffont ar gyfer y bartner, sef namin F a wedyn bartner, fel hwn. Ac dyma beth oedd yn arddangos yn y dyddiau yn y degawdau o'r blaen, ond dwi'n meddwl gyda ffuglet mae'r hwn yr fersiwn neu dilluniad sydd yn cyfoesach nac yr un fan yma gyda'r arwydd yr stwnch. A felly beth dwi'n eisiau i wneud heddiw yw i creu ysgrif i mewn yn y iaith raglenni bash cregyn ysgrif neu ysgrifennu. Yn Saesneg mae'n galw bash shell scripting, felly yn gyntaf mae angen i ni i creu ysgrif gyda'r olygydd vi, ac wedyn ydyn yn gallu er enghraifft yn rhoi yr enw figlet.sh, oherwydd mae'r meddalwedd hon yn ei galw figlet, felly ydyn gallu galw yr enw o ysgrif sydd yn ei galw figlet.sh. Mae'r o ddodiad SH yn cansioli y geiriau Saesnig ar gyfer shell, felly mae hwn y figlet.cregyn neu figlet.shell, ac wedyn yna fe, mae angen ni yn gyntaf i unbynnu y lleoliad o'r ble mae'r gorchymyn ar gyfer yr cregyn yn bodoli. Felly os ydyn yn rhedeg y gorchymyn y bachnod ac wedyn pa neu which SH, mae hwn yn dweud blaenslais user, blaenslais bin, blaenslais sh, felly ac yn gallu mewnbynnu hynny fel hwn, ac wedyn ar gyfer yr arddangosiad o'r geiriau, rydyn gallu efallai creu rhyw fath o ffwythiant i mewn yn yr Shellscript neu i mewn yn y sgrif cregyn. Felly, os ydyn eisiau datganu yr enw'r o'r ffwythiant, mae'n angen i ni dim ond i mewnbynnu yr enw yn uniongyrchol fel er enghraifft rhywbeth fel display, a wedyn FG ar gyfer ffuglet, ac wedyn agor camfach crom, ac wedyn cael camfach crom, ac wedyn agor camfach cyliog, ac wedyn ar gyfer yr derbyniad o'r ffwythiant, mae gyda ni yr cael camfach cyliog, ac wedyn rydyn gallu fan yma. Dyn nhw'n gwybod pam mae'r lettren E ar y ochryd yn arddangos. Mae'n dweud mae gyda ni yr gwall gystrawen ger yr tocyn cael
confacyliog, a dwi'n meddwl mae'r hwn yn berthnasol i'r iaith rhaglenni Python. Dwi'n gwybod dwi'n wedi newydd mewn sefydlu yr lintydd neu linter sydd yn dadansoddi y gramedig i mewn yn iaith rhaglenni ar gyfer Python, ond nid ydyn ni'n yn rhaglenni i mewn yn y iaith Python yn y cyfamser, sydd yn rhaglenni i mewn yn yr iaith yr ysgrif cregyn, y Shellscript. Felly dwi'n mynd i archwilio os ydyn yn gallu ei di-weithrediadau. Felly, os ydyn yn agor yr ffeil gosodiadau ar gyfer yr vim gyda'r enw .vimrec, felly ydyn yn gallu, dwi'n wedi ambenodi yr lintydd neu linter sydd y dadansoddwr ar gyfer cystrawen Python wedi eiswymi mas, ond dwi'n meddwl nid ydy'r hynny yn perthnasol i'r Python yn unig. Dwi'n meddwl mae'r lintydd yn perthnasol i beth bynnag iaith ydyn yn ei raglen imewn yn y fe. Felly, gyda'r meddyliad am hynny, dwi'n meddwl yr oedd yr neges gwall yn perthnasol nid i'r iaith Python, ond i'r iaith ysgrif cregyn neu Shellscript. Felly dwi'n mynd i barhau gyda'r rhaglenni imewn yn yr iaith yr ysgrif cregyn trwy achub y ffeil fan yma, y ffeil gosodiedig ar gyfer yr vim, ac wedyn i unwaith eto i agor ffiglet.sh fel hwn, ac wedyn i barhau gyda'r datblygiad. Felly, fel ydych chi'n gweld, nawr, os dyn yn menosod rhywbeth i mewn yn y pwthiant, mae'r neges gwall yn hollol diflannu. Felly, dwi'n meddwl dyna'r oedd y rheswm pam yr oedd yr neges gwall yn arddangos oherwydd roedd y gwall yn bodoli i mewn yn y gystrawen o'r iaith rhaglenni yr ysgrif cregyn. Wedyn, ar gyfer yr arddangosiad o'r gerau, er enghraifft yn gallu rhedeg ffiglet fel hwn, ac wedyn rydyn yn gallu wedeg hynny gyda'r dewisiad na mynd T ar gyfer y gard terminal neu terfynach sydd yn cyfarwyddo ffiglet i defnyddio'r holl ehangder o'r sgrin o'r terfynach, ac wedyn ec ar gyfer canoli neu central i arddangos yr geriau llunaethwyd ar y canol o'r sgrin yn ytrach nag i'r ochr chwith fel arferol, ac wedyn na mynd F ar gyfer y ffont, ac rydyn yn defnyddio y ffont gyda'r enw small. Rydyn yn gallu defnyddio ffontiau eraill, mae gyda ni amrywiaeth o dewisiadau o'r ffontiau, ond dwi'n meddwl ar gyfer yr pwrpas neu bwriad o'r arddangos er enghraifft teitl sydd yn cynnwys hyd at oddeutu 10 gair. Felly dwi'n meddwl mae'r ffont gyda enw small, un o'r rheini sydd yn addas ar gyfer yr hyd o hynny, ac wedyn mae gyda ni angen i ni i athbynnu y cymwysiad. Felly rydyn gallu ar fy mynt dweud hello byd ar fy mynt fel hyn. Felly, beth dwi'n eisiau ei digwydd yw, pan ydyn yn rhedeg yr ffeil, yr ysgrif cregyn fan yma, ydyn yn gallu ei rhedeg gyda'r amrywiaeth o'r beth ydyn galw yn y Saesnig arguments, neu ydyn yn gallu galw nhw yn perimetrau. Felly, os ydyn eisiau i efallai i dodoli o gwmpas yr perimetrau i gyd ar yr gorchymyn ar gyfer yr ysgrif hwn, rydyn yn gallu defnyddio yr gystrawnon yma i dechrau gyda'r awrth ar for, ac wedyn fa, sef yr amywolyn i mewn, ac wedyn rydyn yn gallu defnyddio yr gystrawon hwn
ardd doler, ac wedyn yr arwydd dyddym, ac mae'r hwn yn cynrychioli yr holl dyrlliad o'r parametrau mynd bynyd yn gwaith law o'r cymell gorchymyn, ac wedyn yn gallu gwneud rhywbeth fel do i wneud, ac wedyn done ar gyfer yr terfyniad o'r dydoliad, ac wedyn yn gallu er enghraifft ar y foment hyn yn allbynnu yr amrywolyn fa, ac wedyn nawr os yr yn achub hwn, ac wedyn ei rhedeg union yn y cregyn fan yma trwy er enghraifft mynd bynnu yr enw hunain o'r ffeil fel hwn. Felly mae angen i ni i mynd bynnu hefyd, mynd bynnu fe gyda'r parametrau, fel enghraifft. Hello, byd. Neu unwaith eto. Os ydyn yn benodi y leolad fel hwn. Felly meddwl mae angen i ni yn gyda'r i acib y ffeil ac wedyn ni eto. Angen i ni i defnyddio y bychnod ar gyfer y cystrawen union pan ydyn ni eisiau i rhedeg rhyw fath o crymyn union yn ddim neu VI, union yn y adolygydd. Mae angen i ni, os ydyn ni eisiau i rhedeg y gorchymyn union yn y cregyn, mae angen i ni i ddechrau hynny gyda'r bychnod fel y hwn fan yma, ac wedyn yr enw'r o'r ffeil, ac wedyn unwaith eto, hello byd, fel hwn, a dyna ni. Felly, ar gyfer yr cystrawen fan yma, os ydyn ni eisiau i ddodoli drwy'r holl parametrau mewn bennwyd ar y cymell y gorchymyn, mae angen i ni yn ytrach na defnyddio yr arwydd o doler dyddym, mae angen i ni i defnyddio y doler ac wedyn yr arwydd at, neu adnod fan yma. Ac wedyn, yn gallu unwaith eto rhedeg gyda'r bychnod ac wedyn yr enw'r o ffeil. Ac wedyn beth ydyn eisiau dweud hello byd. Ac wedyn sut mae'r tywydd heddiw fel hwn. Hello byd. Sut mae'r tywydd heddiw. Os ydyn yn ymadael y ffeil ac unwaith eto, efallai gwneud hyn, sut mae'r tywydd heddiw. Dyna ni. Nawr mae'r yn gweithio. Felly dwi'n meddwl oherwydd yn defnyddio yr dybl dyfnod union yn y cregyn, a roedd hynny yn achosi rhywbeth o'r cymhletadaeth union yn yr gorchymyn hynny. Felly yn ôl i'r fel yr ysgrif cregyn, felly ydyn yn gallu alysod yr echo dolar far gyda'r enw'r o'r fythiant, sef display, ac wedyn feg fel hwn, ac wedyn yr amrywolyn union yn y dydoliad, y hwn fan yma, ac wedyn yn gallu abrawfio ac efo'r gwerth union yn yr parametre. Felly pan ydyn yn
trosglwyddo'r neu pasio parametr imiwn yn y ffwthiant imiwn yn y sgrif cregyn, a yna yn defnyddio yr gystrawen gyda'r $1 ar gyfer y gyntaf parametr, $2 ac yn y blaen ar gyfer $3 ar gyfer y trydydd ac yn y blaen. Felly, os ydyn ni eisiau i broffoli ydy'r parametr yn wag ac yn gallu defnyddio yr gystrawen hwn, if ac wedyn yr agor yr angor ongl cryfach ac wedyn namin n ac wedyn $1 os y mae ein yn gwag. Wedyn, rydyn yn gallu allbynnu dim byd, neu os nag yw'n gwag, neu os ydy'r gyntaf amrywiolyn, os ydy'r amrywiolyn yn gyfritalu i'r tangentlech neu'r tangentlech nod, wedyn allbynnu dim byd. Os yn angen, wedyn i allbynnu y ffuglen fan yma. Allbynnu y ffuglet fan yma. A wedyn ar gyfer y ffuglet, ar gyfer yr ffont, rydyn yn gallu gwneud hynny yr amrywiolyn fan hwn, fel y gallwn ni'n ein cyfeithasu chwyrach i ffont arall yn hawdd, ac wedyn rydyn yn gallu ambydodi yr enw o'r ffont imiwn yn yr amrywiolyn sydd yn moddol, neu moddolynol, sydd yn cymwysio drwy'r holl ffeil i gyd fan yma, yn gyfartal i'r enw small, ac wedyn ar gyfer allblyniad, rydyn yn gallu allbynnu yr $1, sef y gyntaf parametr imiwn yn y ffwthiant fan yma. Nawr, os rydyn yn archif y ffeil fan hwn, os rydyn nawr rydyn gyda'r y bychnod ac wedyn ffuglet, .sh, ac wedyn os rydyn dweud dim ond hello, mae gyda ni neges gwallt ar y llun index 7. Mae'n angen i fod yn display f-egg yn ytrach nag display f-egg yn ytrach nag egg-f. Wedyn unwaith eto. A dyna ni. Felly nawr, os ydyn yn rhedeg fe, tu allan i mewn yn yr cymell cymyn, fel hwn, felly nawr mae yn gweithio. Oherwydd o'r blaen, roedd yn defnyddio neu arddangos yr cyntaf parametra fel yr enw'r o'r ffeil hunain, ac felly roedd hynny digwydd oherwydd roedd hynny yn rhedeg imiwn yn y cregyn imiwn yn y ffilm, ond os ydyn nawr yn rhedeg fel arferol imiwn yn y cyntaf cregyn bash, mae'n hwn yn rhedeg heb yn arddangos y ffeil eu hunain. Mae'n dechrau gyda'r hello byd, y gyntaf parametra yn y trafnag yn dechrau gyda'r enw'r o ffeil sef ffuglet. Felly mae'r hwn archfymant yn digwydd yn dda. A felly dyna ni i gyd ar gyfer fideo hwn. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych yn wedi mwynhau ac yn ein darllen defnyddiol. Dyna'r tro nesaf, croeso ac yn iach a hwyl.